Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti makalawas sa pakasaritaan arapauluan. Hintun mariknam ti kaandak ni Tapuso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. Niko, agring kan, aldangan. Niko. Mama, makaturturog ak pailaan. Sa inyo kumasingan ti panaturog ko. Masakit tumanan ti ulo. Payayapan na ka ni papang mo. Manmano ngamin ang makasango da ka amamikat. Ay nagpuyat ka man nga tan. Dandani nagpat na ka nagsarasarita kami kini Kathleen. Sino a Kathleen? Tsaka mo nga da kayan ayat mo. Ang mga nagpuyat ka manan anagay ayam iti online games. Madam ati ko Vumi kabayatan ti panagay-ayam mi mama. Naka-open mo ti microphone ti pagay-ayaman mi nga online games. Sige mama, ituloy kong ti maturog. Madamdaman to nga ituloy mo ti maturo. Ang mga na napatag nga ibagakan ka ni papam. Nimat mama. Saan la makaawatan? Saan mo matakadluan ni ikaw? Di mo ibaga amat maturog pailaan. Riniing ko, hanggang masuron sa tanasing atipan naturog na. Isubay ti makagura. Napuyatan ka no nakisarsarita iti kaayan ayat na. Katlinsan, di imbaga na anagan na itay. Nagbatpat naglangan na nagsarsarita da. Ang mga pambar na lang nita. Di ko namgit napuyatan na nagayayam. Salpak. Amumatan, dagiti makun ko na amilenya. Sa palitan, dagiti agtutubo. Papa, mama. Ay, Nico, nasaya tabi mangon ka matlaangan, iho. Ala, agtugaw kanta ko mamakam ka amamigat. Mapay ka ti bumangon. Kita mantilangam iti kapupuyat mo. Makaalakan to lang nga tayo ti sakit mo. Maapi ang kalaunay iti panagay ayam mo iti daytang online games no anya katimal alam dita. Armando, agdatay ti sangwanan ti panganan. Anya sa? Adasagsaganahan mi a tournament, papa, mama. Katdakkel ti pusta. Sabali lang ti premyo. Dahito yan di kong kuna. Dahita ti pangibusam iti panahon mo. Makatulong ka kumamatan kanya kiti negosyo tayo no agnagam ka salbag kang ubing. Manipod nagbakasyon ta. Day tala cellphone mo tisang kaigam mo, Kathleen. Namin anon adinilaw ka. Tanga lang arudan tirabi eh. Nakasilaw pa ilaang di kwartom. Madama nga rod nga kay ay ayam akmanang. Agmalmalam kan agpatpatnag. Day ka diti tinurpos mo? Hapay, at sweldo dita? Ako No awan ti planom nga agsapol iti trabaho. Ipagnak ti papeles mo. Tao may kagtrabaho igay Dubai. Anya? Ay, hindi kayat manang. Kasano ka nga rodan? Kastoy kalatan? Anya ti Serbina a pinagadal ka no awan mat ti arapaap mo? Ni manang mat. Houston. Agnak-nakam ka kuman, Kathleen. Ay na, da kayo magtutubo. Win ka di manang. Millennials, kunayo ha? Wan, amok. Dayta na ibaga kanyak ni Betty. Di na kanupayan maipas ti agadal, gapu kadagita nga online games apakapuypuyatan na.
Pards, kunak no saan ka na mauray Itay pa lang ururayan ka. Nay, mabit lang Pards. Masakit ka di? Tani, nakaluslusyaw ka mo No saan ka kumadaglulit? Saan na ka na uray? Madamati pa nagsanay mi kadagiti ka grupo kiti umadani na tournament. Online games? Anya ka na ya, Pards. Anya ti maghanap mo dita. Naitaki din ti pagpuypuyata mo. Bert, katawaan nak taawan amom kadagito Adulamin. Agsat taki din, Oh, Sige, tagay. ano man ang uminumak. Sabali ti Bishop. Among Pards. Amang ano ad na makaala ka iti sakit. No day ti pagpuypuyatam. Kita man day talangam ni. Nakaluslusyaw kan. Pasensya kan iti pan nakaladaw ko ha. Dandan ni Dinak pinalubusan ni Manang Vivian. Awan pa'y ngamin makalawas manipod dimteng. Apay, nagapon na. Agtrab-trabaho ijay Dubai. Manipod idi nagadalak iti kuleyo. Nagabruden. Kathleen, nakapimpintas kagayam. Oray si kamot ha. Napaer ka. Lam sabay tibak nang. Adamot basit mabalin ti pamilyami. Adda negosyo ni Papa. Itata nagkita tamatlangan. At adamanan nga agayatak ken ka. Oray italaeng. Ngagkita ta. Anyamot na ita sa lunsod mo kanya. Nagayan ayat ta uray saan tapay nagkita saan ka di? Kaaduan mo't iti grupo tayo iti online games. Adu ti agayan ayat. Ngam, saan da nagkatuluyan? Girl, I need you. I need your love. Pasensya kayon mama, no saan na ka nakapagpakada-kada kayo. Nagkita kami ngamin ken Kathleen na kaayan ayat ko. Kumusta kayo, Nana? Maragsal ka na kamakamamukan ka, Kathleen. Amo ninigo ti agpili, Napintas kan aglanglanga ka na simpat, iha. Agyaman ta magustuhan nyo ni Kathleen, mama. Nabayag kayo ka din niya agam mo. Nabayagin, mama. Iti online games kan iti Facebook. Aging ga iti nagginusto kami. Mutual understanding. Hala, agsarsarita kayo pailangan. Tagpaisagana kiti katulong iti pagsasangwan tayo. Agyamanak, ma'am, namsugak pailaan. Iti restaurant kami tinakitaan mi, mama. Ang mabayag nga tapay ni Papa. Kaya't ko ang makapagampamutan ken ni Kathleen. Kaya mga noy sudaytan. Hala, mabidlaang tay nagsabtan. Nico, nadlaw ko ang naklaat ni mamam. Nadamo tapay lang ti agkita nga magayan ayatan. Saan na problema dahi ta, Kathleen? Saan ka madanagan kadagit idadakkel ko? Kunak, nagpatinggalang iti panagayayam iti cellphone ti anak mo. Damot gaya man kay nayat na. Anyamat nga iti makunam kini Kathleen. Napintas mat. Aglang lang nga pa na simpat. Nalay ngagpili ti anak ta. Kapag bitlang nakasaritak ni Kathleen, nadlaw ko ang masirib.
Nakapagturpos ka no mat iti kolehiyo. Barang daytan ti pagnakman ti anak mo. Ngano nagamam mo da iti online games. May samot nga adik iti computer. Nyakatinday ta sasawam. Kasladyak mawatan ti kayat masawan. Amo madanabasak may panggapiti dayta. Nalabas. Panagayayam iti computer. Wino panagusar iti computer. Kat nakita kinini ko dagiti simptomas. Managpupok ti anak ta. Takasano, at adamot nga agay iayam ti aramidon na. Uray bagag da ito king ka Mercedes. Adapay la pakaturan na. No, agasawan ton wino mga asawan ni Nico. Mga sawa? No isudat ang kagasat kini Kathleen. Bareng, di sana mabayag, makasaritak ni Kathleen. Ayatiin ka rin kanya, Kathleen. Apagbiit ka laang, narabiyang kakit din. Kasanon, no at dadakas na pasamakan ka. Intulog ko. Ngamin, jakayat nga dadaka sa mapasamak yan ko, na. Agyaman hang. As sino dahi ti alalaki? Ni Nico, manang Vivian. Kayan ayat ko. Awan, tinagpasyarkan ka. Ngam pagamuan, tada iyam amom, akayan ayat mo. Malaksi, no nabayagan na agam amo kan agar-aram kan ka. Nabayagan, manang. Saan ko alaw ko ni Kathleen, manang Vivian? Sige, agpakada akon kat ne. Adayo ka ti pagawidak. Sige, agannad ka iti panagmaneho. Yan agyamanak, ti panangitulnog mo iti kabsat ko. Inuray ko laang ang nakapanaw ni Nico. Tadyak kayat ang mabainan ka, tanasaya at matimpakita na. Nadlaw ko ang nagulbud ka kanyak. Manang Vivian. Ibagam laang ang tipod no. Nagamamo kami kin ni Nico. Tanagkagrupo kami iti panagay ay ayam mi. Nagsiningid kami. Aging ga iti. Nagayan ayat kami, manang. Asaan kayo pa'y ang nagkita? Asidag ti balay da iti syudad, manang Vivian. Sakbay ngayon tuludnak. Impasyarnak pa ija balay da. Baknang da. Ngam nasayaat mo dagiti dadakkel na. Nasaya at timpakita ni Nico kanya. Ngam natingiting mo ka di, anaimbag ti ugali na. Agayan ayat kami pa'y laeng met. No saan ada kami kagkagasat. Anya nga rod. Ado mo ti kasta akadwami. Anyan ti ko na. Kasta kayo kadiitan ng tutubo. Ay ayatek ni Nico, manang Vivian. Kasladyak magustuhan da ita panang isim mo kanya ka ba? Relax, Pard. Seryoso kami noon. Pards, nakitak da di kadro mababae ah. Apo, nagpintas ka. Nakita na kami gayam kini Kathleen. Wen, kaayan ayat ko. Ah? Kablawan ka, Pards. Gayam tagpili ah. Tiyamok, naging kakalangit ti ayayam. Ngamamom, adu mo tinamam mo kay Facebook. Katkatawa anak nga may sakamat gayam. Bad trip nga rod. Nagadumot hugot na. Tsak maanusan ti makichat iti mabayag. San noon niya laditan ti pangawawisan da kanya kapag ay ayaman. Talaga adi mo amo ti sumurot iti oso, Bert.
ang araw natin. Ang araw natin. Anya, abak kayon. Kaya tsupay, dakil tinamnamak ang mga bakintun tournament. Ha, naka-online gayam ni Kathleen. Awagak pa lang. Oh, Nico, kung nakludi na kun madlaw Nakiyayaya makadagiti ka grupo tayo. Pulos asaan daan ang abak kanyak. Wen gayam, anya ti ko na ni manang mo maipapan kadata. Pinalutpot na. No kasano ang nagamamuta. Siyempre, yung bagak tipod no. Kanda ka ti problema iti relasyon ta? Awan mo ti ko na. Bayam latan ti kapsat ko. Saan nga agbayak mo't lang ti bakasyon na. Na-stricton sakit di. Nujak agbidot, awan pa'y nobyo na. Amangan no di na pa'y napadasan tinakiayan ayat. Wana, gapo day ta kanya. Ato nga min ti sakripisyo ni Manang Vivian. Tapno makaadalak lang. O sige nga Roden. Ituloy kong ti makiayayam, Kathleen. Girl, I need you. I need your love. Saksamot lang ang tinaw din Mangrugi ka din kay Ayam. Madamdam apay. Imagak nagkuyog ta. Apay, ipawil ka din ni manang mo? Awan ti problema na iti relasyon ta. Ang amangan no pagungtanak no maamuan na tinapanak. Talaga nga istrikto ken ka. Kas kalaubing ki pampamayan na. Wan gayam, kaano ka din nga agsubli ijay Dubai? Tsaka mo? Oh, adan chat. Hmm? Mangrugi tayon. Aya? Labanan. O nya, nakasagana kan Kathleen? Jak namnamaon ang mga baka ka. Grupo tayo, iso ang masapol ang mga abak tayo. Dakkel ti panagtalag ko iti kabailak. Namin ano na nagkampyonak. Dawang pa remor ni Nico. Adadakit na nakapupok nung maminsan. Napadan na. Impakada na nga kita da kano kini Kathleen. Hangam sumip nga tan. Awan matlaangan. Awagak man kit di. Sige. Sa dino ti ayan mo, Nico. Sumip nga tan. Mama, adapay lang dito pakaangayan di tournament. Nga magawid akto nito madamdama. Siyagman, ti makisarita kay Juan. Iho, kasarita na kagano ni papang mo. Urayan na ko na makasangpat, mama. Oh, Nan? ni, inidap na ti cellphone na. Oo. Saan pa'y nga tanalpas ti tournament da? Talaga na piyangan ni ti panagay ayam na. Mabainak kinini ko. Iso asikalaangan ti ungtat. Manang Vivian, didak ko man ungtan. Uri ta nakasangputak matan. Ngam nagulbot ka kanyak. Sorry, manang. Pakawanan dak ko ma. No, amukla ko mga iday ti papanang. Ay, Kathleen, balasang kan. Nakaturpos ka pa yan. Nagayan ayat kayo, kinini ko. Ngam di kayo pa'y matgayam nagamam mo. Manang Vivian. No di ka nataag nakam. Pilitan kang itugot ijay Dubai. Uray nga taagtakan to ni ijay. Ang mga nudimon to matla may yulot ag trabaho. Saan ba't nga ta, manang? Ngamjak kayat kag abroad. Bayan nyo. Tagsapul ako niti pagtrabaho.
araw natin, ang araw natin. Nagmalmalem ka kanuan at turog. San kan ngagpuyat pay. Sumurot kay di opisina inton bigat. Papa, Agnakem ka kuman. Papa, Anya kumati malalam, iti pan nakaapiang mo iti day tangay ayam. Awan pagtungbalan ti biyag mo na sayat. Papa, saan kayo kuman nga gungat? O sige, umayak tayo opisina inton bigat. Nasayat. San kabatkad nga ungungtan? Bagbagaan ka lang. Papa, maawatan da kami kumang agtutubo ita panawen. Ngam, saan nga iti amin? Depende di masagnan. Sanda ka mat apin anuinuyan kan mamang mo. Sige, Papa. No, dapat kaya tiyong ibaga kanyak. Madamdaman ton. Pag di ko sakpay. Sige, sige. Madamdama lang, mangrabi ita yon. Naimbag tay manugot ni Nico as sumurot kan kainton bigat. Parang daytan ti pangrugyan ti panagnagam na. Nasayat lang no kasta. Ngam no nailasag nanday ta nga ramid na narigatan amay kat. Ininot. Adan tulad na panagbaliw na. Ay, Masino nga taday ti nga maawa garabrabi. Hello. Naimbag nga, Rabi iyo, sir. Siyak ni Bibian. Kapsat ko ni Kathleen, akaayan-ayat ni Nico. Vivian. Anya ti may paay ko. Saan ko dito yung telepono ti pangibaga? Sige, sige. Ited ko ti address ti opisina. Danunan naktuyay. Urayan niya nga oras inton bigat. Awagan kayong tunga umuna, sir. Sige, sige. Kat naimbag arabi iha. Ito na ang araw natin. Jack pala maawat ti pan nakaabak ko iti tournament idi na minsan nga aldaw. Damok ti maabak. Ni Kathleen. Naka-open ti microphone na. Tapos lang nakasarsarita na. Hello? Nico, Oh, naklaat ka? Sino di lalaki a kinasaritam? Saan ka nga agulbod kanyak? ni Drake tay jay. When? Amamok ni Drake. Isumat lang ang adlaw ko asaan nakaamaadaywan iti madama a tournament. Dua kami kadi, ha? Jack pala maawat ti nakaabak ko. Damok ti maabak. Ha? Ni Kathleen. Naka-open ti microphone na. Kaslad na kasarsadita na. Kathleen, Nico, naklaat ka. Sino di lalaki a kinasarita? Saan kang agulbod kanyak? ni Drake tay jay. Amamok ni Drake. Isumat lang ang adlaw ko. Asaan nakaamaadaywan iti madama a tournament. Dua kami kadi, ha? Ano ka di jay tapang panunutan? Si kalang day ayatek Nico. Di na kumamot pagdwa-dwaan. Nga maapay kasarsaritam day dya, Drake. Dagulit nga rod. Loko day dya, ha? Kaya't nan sakit di ti makaraman. Uy, Nico, agkakadwa tayo. Baybayamon. Naliklikak lang yan. Diyan kaya ta may sagmak ka. Maminsan pa yung agsarita kayo. Ang mga nusaan ako na makatapil. Nakaputbutong kamay. Diyan kaya't nga damangagaw kin ka. Nangrunak at kadwa tayo pa ni Drake. Kasaritak tulangan iti nasayaan, tasardengan na kun. Diyan kaya't nga dasaan tayo apagkikin na awatan nga kakadwa. Kathleen, anya nga tanog kasartalaingin. Ha? Oh, apay. Di mo kayat? Naklaatak
Kasaritak da papakin mama, tapno ag kasartan. Nyamatan. Kasanon no ipaypayso ni Nico. Ay ayatag ni Nico nga nimot man ang Vivian ti pampanunutak. Amangan na saan nga manugot. Pilitan nakit nga rod nga alaen ng nagtrabaho iti tupay. Takot nga rod kayat. Awan iti arapa ako ti agabrod. Makamuditan. Ang talaga nga taakayatan ni Nico nga kasar kami eh. Namin ano ang nagtuktuka kitiri daw ni Nico. Ngabjak daw ure asim mungkat. Nakasaysaya ti nakisaritak ken kuanay dirabi asar nga agpuyat. Talaga di na maliwayan ti agayayam. Saan aday tati pagpungtutam abigbigat, Armando? Sumrakalatan iti opisina. Nga mapampanoy-nuyan, iti kayat dangar aramidan. Kanayon abagbagaan ta. Masapol, ngagsarita kami kini Vivian. Amok ngagpadada kini Kathleen iti problema. Saan mat nga ta, Armando? Amang ano sumursurot lang ni Kathleen ken ni Nico, takayan ayat na. Hangam alabay tainton makariing, ibaon kunto iji opisina ni Nico. Inawis ka dito kantina ta nasaysaya na pagsaritaan ta. O di kahit mo mamirhinda, Vivian. Si bubusugak pailaang, sir. Uray kapikin sandwich latan. Sige. Mian, mangdad ka man iti sandwich kan kape. Tatarman dulatan tiyawag mo kanyak. Nasing-sing iti panagsarita ta. Tata Armando. Amok nga ado ti trabaho yo. Ibagaklatan ti gagara. May panggap ka di kadan Nico kan ti Kathleen. Nagulbod ti kabsat ko. Napandagayam iti tournament. Mawatang ka. Agpapada tayo ti problema. Kanayon mo tabagbagaan mi ni Nico. Mangnamnama kami kini Mercedes. Ani Kathleen ti makapagbalbaliw kini Nico. Ito na ang araw natin. Papa, awan mat nga ti makunayo kanyak. Tinungpal ko ti kayatyo, ang saan kayo matanadano ni di opisina yo. Danapatag ngay nasikasok. Amom, panawanan ang masursurum tiyag trabaho. Tasan kit dia day talay ayam tiyab mom. Papa, saan kayo naagungat pa'y? Bayan nyo, agtrabaho akon. Tapno nakasagana akton indon agasawa kamin ka ni Kathleen. Anya ti kunam. Kasta o na akig tutyo, Papa. Kinasarita ko ni Kathleen. Kaya't ko nga agasawa kamin. Namnamaam nga umanugod ni Vivian. Ang mga nayadayo na pa'y tikapsat na. Kat bilitin na ngagtrabaho, iyabrod. Anya ti kunayo, Papa. Nagsarita kayo kadi kini Manang Vivian. Sana mabalin na yadayo na ni Kathleen kanyak. Girl, I need you. I need your love.
Rina Mercedes. Nalukoy ko ngagpaiso ni Nico ngagtrabaho ay opisina. Ngam sa bali man na problema na ito eh. Papa, anya ko mati problema no ikasar ko ni Kathleen. No kaano lang ang anagayan ayat kayo. Ita, kayat mo nga kasar kayon. Nabayagan nga agayan ayat kami kini Kathleen, mama. Iso na lang tanabid pa ang nagkita kami. Anya ayat problema yung kan kuana. Nasingpat ni Kathleen. Ba't lagayam? Di awan nga roti problema, mama. Sa nabareng-bareng ti pampanunot ang masarkan. Panagkunam nakasagana kan ngagpamilya, di mo pa yamot trabaho, ay ayam ladam mom. Amok asanda ka baybayan, papa. Awan di bay bagayo. Rinugya akong trabaho iti opisina yo. Saan ka di? May karim ng isarding mon, ti panakaapyang mo kadag iti online games. Ha? No desidido kan ang mga asawa. Masapol nga agnakam ka. Isumat. Papa, mama, ti kayat ko amang ngagkada kayo. No manugot kayo nga agasawa kami kini Kathleen. Pagsaritaan mi pa yan na imbag tayo takin ni papa mo. Kat panunod naman ana imbag. No talaga nakasagana kan ang mga asawa. Kasano dahito yan, Armando? Talagan sa adisidino ni Nico ang mga asawa. Kalpas mi lang sarita ka ni Vivian may panggapiti na itabanag. Sa bali man na problema. Hun nga paiso, umanugot nga ta ni Vivian. Nadlaw ko ang naingat ni Vivian, iti kapsat na. Ang mga nupilitin na sumurot king kuha na iyabrod. Yadayon na kinini ko. Anya? Nibagag daytan kinini ko. Nadlaw ko akas lang makaungat ti anak mo. Ay ayatan unay ni Nico ni Kathleen. Kat ang mga nusaan nga umanugot nga agin na tayo ta. Anya ti kayat mo asawa ni ti dayta. Ang mga no dahito iti pagnakman ni Nico. No addan pamilyana. Mabalin nga dakalintigang iti dayta. Ngam kasano ni Vivian. Kasano ang maalukoy tayo. Nasayat ko ba? Nagbaliw pa iti panunot ni Nico. Nakasarita kong dagiti dadakkel ko, Kathleen. Talaga ka diya kayat mo ngagkasarta. Oh. Ape akas tati sa lunsod mo kanyak. Agtokyad ka? Gapo iti dadya, Drake? Imbakak matinken ka adi mo pagselosan ni Drake. Sana ka daga sa babae. Tapno dua kayo apakiayan-ayata. No kasta, awan gapo na asaan ka nga umanugot nga agkasarta. Ningamin man ng Vivian ti pampanunutek. Saan ato bang tikabsat mo no kaya tanti agkasar? At datan iti umno nga edad. No saan na kayat? Sumurot kan kanyak. Ha? No isampot ka ijibalay. Awanan maaramidan na. Ay pangasim, saan mo kumamot nga aramidin ti kasta? Bayam, kasaritak to ana imbag ti kabsat ko. Teman ti kunam Kathleen. Agkasar kayon kinini ko. Amom ka di kay pagpagam. Manang Vivian. Ay ayatek ni Nico. Amom, maluksawak kang kaading ko. Sinayang mo, ti arapaap ko ken ka. Talaga akayat ka kumangaalaan ijay Dubai ng agtrabaho. Awan na rapaap kong agtrabaho iji abroad manang. Kat?
Kasano kalat nga rudan? Gapo, tabak ng dagiti dadakkel ni Nico? Nagsakit mo ti pa nagsarsalita manang. Pakawanin na kumaading ko. Manang Vivian, Saan kan agsangit? Ang mga nung may buyog akpay. Pasensya kan. No nasabrak ti panakisaritakan ka. Ngam pampanunutok ngamin ti pagimbagam. Anya, agkasarkan. Dito ti jag magustuhan kan ka, Barta. Makapainisulto ti panagkatawan. Relax, pard. Kaslawan ti nagkaduan tawad. Wanak manog, patingga ka lang iti pan naka-addict mo ti online games. Adda no biyak. Gamsi ka. Awan. Kahit saan mo napalubusan ni Kathleen kasta. Di ka mapabasol, parts. Napintas ngamin. Katsyak tong artibes man ito nagkasar kayo, Saan pa yan nakapagtutulag dagiti dadakkel ko kini Manang Vivian? Kat ipalubos mo, adi matuloy. Nico, baknang kayo. Girl, I need you. I need your love. Kalpasan, anaawagan ka. Kati manugot ka pagsasaritaan tayo ti kasardan ni kan Kathleen. May kamitap no matulaga na yung bag ti kasarda. Bibian, umanugot ka kadimatlaan, kadagiti agayan ayat, ngagkalaysatan. No mabalin. Saan kumapailaan? Planok nga itugot ni Kathleen ni J. Dubay. Agsangit man. Nakapagtulag kayo anaimbagan kininiko, Kathleen. Wanana. Ay ayat ko na ininiko. Ala, tulagan tayo nga rudan ti kasarda. Manang Vivian, agyaman natin manugot kayo matlaang. Kaya't kung agkari ka, Nico, di mo kumabaybayan ni Kathleen. Kalpasan ti kasaryo, agsubli akto ni J. Dubay. Ikarik Manang, ay ayat unay ni Kathleen. Maragsakto iti danak. Nalpasan ti kasarta, Kathleen. Agasawatan. Nakaragragsaka. Ay ayatin ka na hiniko. Congratulations, Nico! Kathleen! Agyaman kami. Apo, nagasat ka, Nico. Nakapinpintas ti asawa ma. Kablaawan kayong agpadpada. Manang. Naimatangak ti kinaragsakyo kabayatan ti seremonya iti kasar. Sapay ko ma, tasaan nga agbalbaliw day ta kinaragsakyo. Ikarik Manang Vivian. Jak dadaalan ti panangitalakyo kini Kathleen kanyak. Namnama day tani ko. Dudwa kami laeng agkabsat. Ket manipod pimusay dagiti dadakkel mi. Siya akong tinagbalin apan nakaina ni Kathleen. Agyaman ak Manang. Papa, Mama. Umasatig kayo, tagpipicture tayo. Sakbay amapan tayo iti reception ti kasar. Ito na ang araw natin. Aging gaita. Nakaragragsakat ni ko. Kita umlangan niya. Agasawatan. Nagamam mo talang iti online gaming. Aging ga iti nagayan ayat na. Saan ka kadimit lang agbabawi?
Awan pulos pa nagbabawik, Nico. Ay ayatan ka. Saan ka kadimat lang nga maikawa? Adimon ka din na ni Manang Vivian? Naruam akon. Manipod nagadala kiti koleyo. Pinanawan na kon, tanapan nagtrabaho di abroad. No saan nga tapi ang nagkasar? Ang mga no pilitin makasumurot kan kwa na dyan Dubai. Jakmat kayat. Awan iti arapaap ko ti abroad. Gaputa saan mo akabaalan ang mapukaw na? Katsi ka. Kabailam ang mapukaw na. Jackie Palobos, uray anya ti mapaspasamak. I'll love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you. Kathleen, humamakam ka na mamigat. Abay, nini ko. Sumarunon to ka noon, Papa. Agmurmuray ka nulaan. Sapay kumatag na kaman ti asawa, tag-asawa kayon. Sika tinamnamaan mi ang makapagbalbaliw kininiko. Kamu ka masirip, kan managam ka. Agyamanak, kainawat dak. Awan gayam, Papa. Nagtrabaho ak kumamat iti opisina yo. Sige. Awan mo't latar aramidim dito balay. Day tangarot ti pagbabainak. Kan para matlaang iti masakbayan may kaniniko. Aglalo inton adtan anak yo. Agi aman ako na ikan ka, Kathleen. Ang mukasi ka ti mangiturong kaniniko. Ito na ang araw natin. Dahito man ti magustuak. Nagkuyog kayo ang nagtrabaho. Papa, anya ti aramidek? Urayin tayo lang makasublit ti sekretaryak di opisina. At dala nang ibaunak kang kuana. Iso ti mangisuro iti aramidam. Kat sakto ti assistant manager, Papa. Oh? Apay nga katawa ka, Nico. Ang mga no ti amo ni Papa kat ang angaw laeng ti panagtrabaho ma. Kababain. Talaga asurwan kay ti trabaho, Niko. Paparan na asan tumot lang nga si katimangimaton iti negosyo tayo. Agtinulong kayo nga kasawa. Agtugawak nga rodan dito yung sangot ti lamisaan ko, Papa. Ibagayon tulatan ti aramidek. Apay may saka nga may dito'y balay. Intulodnak ni Nico manang. Ngam agsubli. Kadwanan to da papakan mama. O may dakon palubusan. Saan pa imat nga itatiplayt ko? Apay analiday tilanga. Manang Vivian. Mabayag man na saan kita. No saan ka kumapay anak ki asawa ka ni Nico? Itugot ka kumay jay Dubai. Nga maawatan ka. Agsingsingpet ka kumaading ko. Kababain ka da Tata Armando. Ganda na Mercedes. Ito na ang araw na. Anya to, Rasan? Rinig ko. Awan iti apay ko. Nakatugaw iti sango ti computer. Nico, anya tararamidam? Ito yung mulatan di maturog. Ayayamak. Isardeng mo daytan. San ka nga agpuyat tani? Ada trabaho tayong ton bigat. Saan na kasi ngaan? Mapaba ka kon. Anyat orasan. Nini ko. Awan iti apay ko. Nakatugaw gayam iti sango ti computer na. Nico, andyan ti raramidam. Ituloy mo lang ti maturog. Ayayamak. Isardeng mo daytan.
San ka nga agpuyat? Agtrabaho ta pa inton bigat. Saan nakasingaan? Mababa ka kon. Ni manang Vivian. Ayun kaya manipod idi na pan ije Dubai. Italahan pa nga umawag. Oh. Pasino tayo ta? Kagrabi laki din umawag. Ni manang Vivian da ito eh. Ala, ituloy mo lata ti agay ayam, takasaritak biit ti kapsat ko. Hello, manang Vivian. Kapo iti kinaado apaka kumikumak iti trabaho. Italaang amasangog ti umawag. Kumusta kayo ditan? Nasayat mo't lata, manang. Awan matla ti problema yung kininiko? Awan, manang. Naragsak ti panagdang namin nga gasawa. Nasaya at nga rod no kasta. Kat datata Armando ken Nana Mercedes. Kumusta damat? Nakasaysayata kanyak, manang Vivian. Nadado mga rod. Malaglagip ko ida. Wan. Amok ana imbagda. Iso ana talgad tirik na anang italag kadakwadaken ka. At tanto napapaot a panagsarita ta. Rabi ilauna yun dita. Pakumustaan nagtulaangan kadanana kan tata. Uwan na, manang. Bayadin ko. Bye, manang. Agan-anad ka kumadita. Nagkakamaakaman di pa nagsuyaab ko. Nico, umuna ako na maturog. Eto na ang araw natin. Kariring mo sa mga Kathleen. Mga nusan ka pa, nakamurmuray. Alah, mabigat kan. Naimasak mo tan tinaturog pa ba? Mama, Lumamnamiis nga minan ti panawan. Kat nini ko. Naggidan kay kuman arimwari ti kwarto yo. agpada kami ang naladaw ang nakariing, papa. Agin inat ka nagsuy-suyaab. Pinanawak iti kwarto mi. Ado, tinapatay nga si Kaswa kayo opisina. Agkoyo kay itong nagasawa. Sige, papa. Ungayam. Ni sardeng na ka din na may pinsan di pa nagayayam na. Dalatagun daw ay nga gayayam, papa. Pasaray nga min awagan dagiti ka grupo na. Ha? Saan mo't kipyakas ka rin na may bata na dayta? Darwaman. Siyak, papa, mama. Ikarkarigata kan ngay sardeng. Dayta ngamin ti pangungungtan ni Manang Vivian kanyak kidi. Kat masapul nga agbaliw akon. Itatad na sawak. Kababain ka na kayo. Kathleen, namnamaan mi asika ti makapagbaliw kininiko. Uwan gayam, dandani mo ito nalipatak. Pakpakumustaan na kayo gayam ni Manang Vivian. Imawag ngamin idirabii, mama. May sa oras ko dito opisina. Kamasan pa yan nagsayan ti trabaho ka. Awan gayam. Apay nga awan pa'y lang dagiti agasawa. Nawagak man ni Mercedes. Michi. Itimplanak man pa iti kape. Parang sungbatan nak ni Mercedes. Hello. Oh, Amok na niya ti mawagap, Armando. Matiktakan ka lagi tinamangor-uray ka daniko kan Kathleen. anyaya tinakaimber na anda. Ay, nagbayag ariniring ni Kathleen ti anak mo. Anya? Napuyatan ka di manan? Talaga ka di asan na amasardengan na ita panagayayam na? No anya laon ay ti adalita. Adala nga rin din asawa na. Sana bale, at dadan iti dalan. Sige, sige. Ituloy kong tagtrabaho.
ta na disgrasya. Naituglop ko. Anya? Manano ko mangamin. Yung muna nakalata na si Mark yung opisina. Ganda ni alas 3 tayo makaturog. Niko, sigurado ka ba alam tek maneho? Ang mga namadisgrasya ta. Nag-istayan tan. Nagrikat ti mapuyatan na sumra kiti trabaho. Nagtaksita ko malangan. Niko, please. Isardang mo nga minan, di pa nagpuypuyat mo. Agbaliw kan. Girl, I need you. I need your love. Itay pala nga madlaw ko nga awan gaganay kayam. Kasla di mo mayulot yung trabaho. Nasakit di bagbakik, papa. Nagkakapsutak. Saan ko maditoy, di pagsaritan ta. Ngam, at asawa mo. Agbalikan, anak ko. Papa, awan dakis nga aramidak. Di masansan na panagpuyat mo ti kapun, at di ka makatrabaho na sayat. Di mo ibaga. Nga dadapay lang, di pa nagpuypuyat ti pang panunutan. Ngam ti paayam, iti nananaya panawan, ti asawam. Awan problema kada kami kini Kathleen, papa. Maawatan nak ti asawag. Nga ta? No saan kayo pa analpas iti kaya tiyong ibaga kanyak. Mabalin ka di. Iti tulangan balay. Ah, At adalangan siya maipas nagtagtrabaho. Abos na makaturturo ka. sige. Michi, itimlaman iti kapinini ko. Tapno mamurmura yan. Unset! Sige, panawan ka pa dito opisina. Tapno may pasnik mo tiyang trabaho. Di mo't lang kami ni nagsubli ni Kathleen. Ni Bart. Anya nga tati ibaga na kanya. Hello, Bart. Hello, Pards. Sinurot kayo tayo kini Kathleen. Ayamok no sa dino ti papanan nyo. Napan kayo mag-ayam iti opisina ni Papam. Di mo kadi pa mo agtrab-trabaho kami iti office ni Papa. Okay kadi. Nakita kami ti dandan ni pan nakadisgrasya yo. Kasanon no agtatagsan ni Kathleen. Saan pa yung masikog ti asawak? Ah, anya? Dahil kinapintas na. Anya ka na ya, Pards. Nagkapoy kan. Di mo samot masikaso na yung bagti asawa ma ah. Anya kadi talaga ti bagam kanyak, Bart. Siyempre kayat ka kasarsarita. Pards, makasi nga kadik iti trabaho. Saan ko pa lang kami na masurutan uwan iti trabaho? Uray, tas si kamot ti boss da. Ayun gayam. Dawasan kanton malam. Amo ko no sa dino ti pangawisam kanyak. Amo nga, ta sa anak mo inom iti nasanger. Nay, dagiti katropam samot lang tiket mo akakuyo ka, Pards. Inidip ng ti cellphone na. Bibiyang ko pa na makasuron. Oh, iya. Adda ka pa ilagayam dito'y salans. Pwede ka pa ilasimrag iti saladyo. Nagpalpaak laeng, mama. Amangan ko nak no umawag namin ni Manang Vivian. Okay. Kumusta ti trabaho may opisina? Saan ka kadimad lang amarikatan? Saan, mama? Masurutak mo ti trabaho. Saan ka unang agbambanog, ha? Nababalin, kaya't kontimatan iti apo ko. Nasaysayat numasapa mataan kayo iti anak. Uray kasano kumangayat ko, mama. Ngam awan pa'y mat. Kansan pa'y siguro apanawen. Sige. Inak maturugan, mama.
Asango ka man na iti computer. Sino ti kinasarsarita mo iti cellphone mo itay sumragak dito'y kwartuta? Ha? Nito perde dyan. May sakat iti katropa. Nico, Nagsinae ka. Ada ka di problema. sapay ko man, tadi mo kagura to'y ibagakken ka. Mangnamnama nga min da papaken mama. Asyak ti makapagbalbaliw ken ka. Anya ti kahit masawen. Imbis nga ipayan na kiti panawen. Ad-adamot na nakasango ka dita computer mo. Kathleen, agmalmalamtang agkit-kita iji opisina. Anya ka di ti kayat mo? Jack agaliwaksay? Sige, sige. Ituloy mo ti agay ayam. Maturog ako. Di mo ka di mangmanggag. Itay pala nga giniring ti cellphone mo. May sugsugil. Di mo pa ilang minsi itong bata na. Nimot bibyan na ito eh. Apay nga taasi ka ti inawagan na. Mabit lang. Isang batak. Hello. Sapay kumata, Jack na singa ti panaginanayon, Tata Armando. Kumusta kayon? Ay ka, nasaya at magbalasan ko. Kanayo na makumikom iti negosyo. Naimbag to lang na makasulsurod ni ko kan Kathleen. Kumusta man ti kabsat ko? Masirib di kabsat mo. Nalaka nakasursuro, hindi trabaho na. Agyaman na, nagnakamot langan. Idi nakaturpos. Saan na nga inis man tinagbirok iti trabaho? Amoy mo tintiga po na. Gagangay sa dayta kadag iti agtutubo iti apanawan. Agam nagbaliwan. Napasnekan iti trabaho na. Girl, I need you. I need your love. Napanan nga tanini ko. Jak na puutan na rimwar. Kakaiso na ang bakasyon. Namnamaak nga ipasyar na. Awagak man kiti. Atita. Agring ti cellphone na. Oops, Kathleen. Abay. Jak na puutan na rimwar ka. Sa dino ti ayan mo? Sumagpatak-parat ta. Kaduwag nito pero kanti tropa. At daga miniti nalawang internet cafe. Anya? Saan naklakit di ang nagbidot niko? At da tournament yun niya. Madamdaman to na ituloy na tagsarita. Dandani kami mang rugi. Sige, bye. Niko! Inigtap na. Di mo na amuno kasano ang masaksakitan tirik na. Tsakon marik na ti kaadak iti puso, Niko. Niko, si Mangpet kakayaman. Nadlaw ka di da papakan mama ti sasangpet mo. Rabiin. Sigurado. Narnakandan. At dabukot ko atulbek. Kasta ka di. Apay ngagluluwa ka. Ay ayatan na ka di. Apay akas tati sa lodsot mo anyak. Saan ka kuman nga inkalay saan ka ngay ayatan? Yamin, dakon marik na ti kadak ti tapuso. Anya ti sasawin.
Maturog takit din. Intun bigatan ti panagsarita ta. Noon niya labitan ti ipagpagam. Day talauna iti pagkasairak, Niko. Sanak nga ipapaayan iti panawan. Tila ang pakapnakan tirik nam tinapatagkan ka. Oh, kasla makaungit ka nang ilok at itirida, oh. Anyaturasan. Itay pa arimuar ni Kathleen na napan nagtrabaho. Nasakit ti ulog. Lasing ati pan naturog ko, mama. Ay, napuyatan ka manan idirapi. Sana ka lang amin anasango pa ni papangwa kasarita ka. Mabalin ka di, mama. Ituloy ko pa lang ti maturog. Saan ka sumrakit ti opisina? Madmada ti bakik. Indun aldaw tulatan. Kung naklakit din ano mga asawa kan, nang namnawa kami kini papangwa ni Kathleen ti makapagbalpaliw kan ka. Ay, masyan kami iti asawam. Nagsangsangit iti kinasarita mi iti kalman. Papa, ada ka di kaya't yung iba ka kanya. Ay, kayam. Adto iti pinaaramid yung kanya. Kabala mo ti trabaho mo di opisina. Ngam nadlaw ko nakaulolimag ka. Napas na kaklaang iti trabaho, Papa. Madlaw ko mat mapilpilitan ka nga umisam. Nagapagsarita kayo kadi kanini ko sakbay asimbrag ka di opisina. Iya. Idirabi Papa. Inuray ko ang makasangbat. Ngamitay bigat. Maturog pa lang nga pinanawa. Ay, oray san ka ngagsasao. Amo nga daparikot yung kinini ko. Yak pa'y ngamin nasango a kinasarita. Oh, Papa. Apay asaan kayo ang nagkuyog kini Kathleen? Nasa parimuar yung opisina. Imawag ngamin ni Vivian Kenkwana. Kat na panainruar timpahuit na kwarta ti asawam. Di yu pa lang kami kinuyog. Ado ti trabaho yung opisina. Amangan wadan iti dalan ng agawid. Oh, Armando, si Magpat kagaya man. Kadwan anak mo na makisarita, iti anak mo. Papa, apay, anya ka diti problema yung kanya. Dakkel. Kunak mo nagpalpaliw ka. Saan ka ti ama asyan iti asawam? Mama, awan dakis ngar aramidak kini Kathleen. Kasta ti kunam. Ngam di mo madlaw. Mapaspasakitam ti rignana. Saan mo ang maipayan iti umno a panawan? Niko, talaga ka di adi kagnakam. Addan asawam katagbalbaliw ka kuman. Sangsangpot mo pa ilang rumor ka manan? Sanak mat nga umadayo. Mapanak lang iti kwarto da papakan, Mama. Anya ti impulong mo kini Papa iti opisina na. Nagtinulungan dakdag iti tadakkel kong inungtan. Madamdaman ton ngagsarita taniko. Mabiitak lang. May salamat ni Bart. Nagulit. Hello, Bart. Nay. Napudot sa akin diti ulo ma, Bards. Relax! Ayun nga yam. Nakita kita iti asawam. Kat, Nakita nga da kasarsarita na alalaki pare. anya. Pudno ka di day tanga ibagbagam.
Apay na si Dungit ti Rupam. Saan mo ta nakalukat ti computer mo? Imawag ni Bart. Nakita na nga adda kano kadwam a lalaki. Asino day jay? Ni Drake. Naira na nagkita kami iti remittance center. Agpudno ka kanyak. Nalimod ka di ngagkit-kita kayo iti day jay a lalaki. Nico, apay na si Dungit ti Rupam. Saan mo ta nakalukat ti computer mo? Imawag ni Bart. Nakita na nga adda kano kadwam a lalaki. Asino day jay? Ni Drake. Naira na nagkita kami iti remittance center. Agpudno ka kanyak. Nalimod kayo ka di ngagkit-kita iti day jay a lalaki. Nico, anya dayta? Agat atap ka Sungadan ti saludsod ko! Makaungot ka matin kanyak. Naira na lang nga nagkita kami ka ni Drake. Oray mabaybay anak. Jakmat ka ba ulan timang lipot ken ka? Pudno ka di ti bagbagam ha? Nico. Kasla saan ko maapat yan? Ngam napat matagamin ti panagay ay ayam mo. Ngam ti ipayan na kiti panawen. Saan naglakid din ang maawatan? E dinto ta saan ka matabaybayan? Kaya't kumati agaliwaksay. Nico, agbaliw ka kuman. Sana na kasidi. Agasawatan. Kasanon no at danto anak ta. Katlin, saan ko maaday ito ti pagsinupyatan ta? Dahito iti laglagi, Pem. Jakon kayat amaamuan nga agkita kayo iti day Jaya Drake. Nangagmi ti panagsinsin nung batyo nga asawa. Kunak man no nagbaliw kan. Apay asan ka pa'y langag nakam. Lujak ko manangag. Saan ko kumapat dyan? Kasta ka din ti panakaapyang mo. Anya apan nakaapi ang tisasaway niyo, Mama. Pinabusuyan da ka idi baga mga asawa kan. Gaputan namaan mi ani Kathleen ti makapagbalbaliw king ka. Papa, Mama, dahito lang tiliwliwat. Ipaidam niyo pa'y kanyak. Ado ti mabalin mo apagliwliwaan wenno pagkaliwaksayan na sana reda. Kada nasawam, iso ti ipayam iti panawan. Sana ka lang agtimtimag kadagiti na palabas nga daw. Nadlaw ko, di mo mayulo ti agtrabaho gapo iti puyat mo. Naimbag pa'y ken ni Kathleen. Napas nagtrabaho. Awan pa'y nasapang isisirik mo iti opisina. Gaputa kanayon ka amapuyatan. Anya tinarabin mo dirabi. Linibasam di asawam. Pagpitinulungan takon. Agalos ka! Tadi ka tumtumgag. Di ka kumamakako, anak ko. Sika pa niya daganas ng gagluksa. Da kami pa yun, aradakkel mo tagpakpakumbabakin ka. Tunggag ka kumamad. Mabutang kami. Ang mga no dahi ti apa nagtimang dataal iti panagdanayong agasawa. Dahito abanag, timang dadali iti relasyon ni Mama. Saan ka katawa ta mga numatibab ka loko? Di mo yalang-alang ti patigbanikin ka. Laglagi pam, anyaman abasit, dumakkel maawatam. Dahito yung manti ko nakpards. Pag gusto nakmat sag paminsan. No niya ala ditan ti pagsayang ti oras mat. Saan nak na nakatawaan? Anya kan aya. Narigat no seryoso kalaunay. Ayun nga ayam. Nakasarita mo ti asawam, may panggap ka dahi agwapo nakita ka kinasarsarita na Pards? Katropa mi matlaang dahi Drake. Saan na akabaalan nga agawan ti asawak? Nay, iti dahi ta pa nagsasaom.
karibal mo, dahil adre ka niya. Ibagam lang. Kantay ti pagnakman na. Sa akong di makaamoy ti dadya tao. Kaya't ko ti makapag-relax. Iso pinatkak ti awis mo. Nanggag ko akin na sarita dagiti tadakkel na ni Nico. Awan lakta. Ni Manang Vivian. Hello, Manang. O niya, kumusta ka natin ko? No saan asyak tumawag? Di nakmatan malagip nga awagan. Pasensya kan, Manang, ha? Makumikumak namin iti trabaho. Uray itirabi eh. Kaslo saan nakamamati? Awan kayang, kumusta kayon kadini ko? Nasayat mo't, Manang. Madlaw ko ang mapilpilitan ka lang nga umisa. Ada ka di problema? Manang. Ti amok agbaliwan ni Nico. San met kaya? Naimbag, ta nagsao ka matlaan. Idi pa'y nga agad atapak. No mabaybayan na kamatlaan, umay ka lang nga nagtrabaho dito'y Dubai. Manang? Kaya't yung asawa na. Agin na dayo kami kan ni Nico. Maria po, di tayo nakasangpet ta di opisina. Nakasango kay ti computer. Abang ano kayat mo, apay nanaan dagiti matam. Rumwarta pa'y lang tayong tagmerienda iti kantin. Madamdaman ton, Papa. Sanak pa'y amabisin. Agkapiaklatan. Naimbagtasan pa'y nakarwar ni Michi. Michi! Itimplahan na kami man iti kape. Kalbasan na, ilan na kami iti merienda iti kantin. Alah, kababain pa'y ka ni Manang Michi. Isyak tulatan di makamu nga agtimpla iti kapemi kun ni Papa, Manang Michi. San kan nga agtaktak pa'y amangala iti meriendami. Dahil ito'y launa iti dayawag king kaiha. Awan gayam. San ka di pa ang imawag di asawam? San pa'y, Papa? Amang ano na imas pa'y laang titurog na. Pasado alas 13 iti parbangon ni tay agidda. Anya. Dahil talakit din ti pakapoy-poyatan. Nungay makalay ti sakit na. Papa, sapay ko matasaan. Kaasimat. Bayan nyo latan, no day tati kayat na, Papa. Girl, I need you. I need your love. Aldaw gaya, man. Diyak na puutan ti irorwar ni Kathleen iti kwarto mi. Mama, Ay, naaldawan ka manan anagring anak ko. Kasano mapuutam nga iti ipapanaw ni Kathleen. Kat ni dandan ni pangaldawan. Ita ka lamaring. nagipulong ka di ka na kayo. Nasakit ti pagpagik. Kakapsutak. Kurang pa titurog ko. Kasano adi ka kakapsot kat kanayon nga agpuyat ka. Saan ka kati ang matanagat? Nga ang mga numakaala ka iti sakit mo. Mga naglakad di gusto, mama. Kaya nag-vitamin sak. Rumwarakin din madamdama. Mapanakagkaldo. Agpaluto aklangan iti katulong.
Ay, Niko. Apayati ka mo ilagpaliwan, anak ko. Kasto'y kadilatan aging ga iti addaan nakyo. Masakit yung ulok, mama. Saan ako man sermonan? Diyak ka mo. Ngam no kasto'y akanay na maliwayam ti asamam. Ang mga no saan nga agsikog. Anya ti ko na yun, mama? Apay, tagtagi ba si tandak? Ay, nala, mabitlaan. Tagpaluto ak iti pagkaldom. Mapan ka dumano ni di opisina, inton madamdama, ha, Nico? Saan anapan iti opisina ni Nico? Napanan na nga ron. Rimuaran kalpasan anak kapangal daw kami. Amangan no nakipagkita kadagiti katropa na, mama. Aon mo ti sabali nga amo kapapanan na. Saan ka di nga inawagan ni Bart? Diyak lang mo, mama. Na yun ni Nico. Sige, mama. Panawan kayo pa eh. Armando. Nadlaw mo. Mapilpilitan nga umisam ni Kathleen. Kasarita ka na yung bag ni Nico inton sumangpad. No, mabaybayan dumakal na iti a problema na gini ang asawa. Kitamangan, no anya pa iti pagtungpalan ti panagdinada. Day tama ti pagtantanakag. Ano apay saan matlangan nga agnakam ni Nico? No daduma kaslasaan na nakapapati. No anya launay dahil ta apakapapiyahan ti anak ta. At mabaybayan na pa iti pagrebengan na iti asawa na. Ay, nang namnama talakit din. Ani Kathleen ti mang papaliw kan mang panakam kini Nico. Itala nga maamiris ko ti amin ang nagbidutan sakit di. Talagan sa adipay nakasagana ni Nico ang mga asawa. Diyak namnamakin na mapatasak ti agluha akas to eh. Diyak kun marik na ti kaadak iti puso ni Nico. Diyak kun marik na ti pamatik na. Gam, baybay aklaan. Nico, sapay kumata di munto pagbabawian dagito'y ngar-aramid. Sikamot lang ang timangar aramid iti wagas. Tapno inot nga umadayo akin ka. Sapay ko ma. Tasaan nakto ababalawen iti agbalin apang ngedeng ko. Girl, I need you. I need your love. Ay tamang ti kunak parts. Kasta tipod no alalaki. Oh, toast. Awan man lang ti pulutan ta? Awan ti problema iti dayta. Sa anak pa yan naka-order. Tst! Waiter! Awan! Dayta. Nasinyasa kong ti servidora, parts. Amo dalatan, no niya ti magusgusto ka pulutan. Ayun gayam. Kumusta mat dagiti katropam? Okay damat. O, apay na damag mo ida. Amangan no kahit mo mati kumadwa. Unsa? Kat ni Drake parts.
Saan kayo kadi ngagkit kita? Wenno ako'y kuyog? Apyan na lagip mo day yata, oh. Pagkatropa kami, yamsan kami ngagkatutdutan. Eto na ang araw natin. Kalaat sa dayta a desisyon mo, Kathleen. Ang mga no, makmakla at kalaan. Diyak kinarapa abti agaprut manang Vivian. Nasaysay at sangat paiso. Numadayo akpay lang iti din natin asawa. Urayak lang nagtibayo iti dayta ngayon baga. Tumakdakkel sakit din di parikot yung agasawa. Anyang ka di ti talagang agpaiso apanggap mo, Kathleen. Kaya't ko ama amiris ni Nico. No adda pay lang patig ko kenkwana. Agbabawi kan? Idi pa lang amin nga ibagbagaken ka. Manang, di na kumamat babalawan. Kathleen, panunutom kuma na imbag ti amin. No, kayat mo ti agabrod, takayat mo nga adaywan ni Nico. Sa anak nga umanamong. Manang, pilpilitin nak idi. Kaya't ko nga minti maadaan iti kwarta manang. Padasag ti agabrod. Parang kabailak. Panunutom na imbag ading ko. No, desidido kanton. Padasam. Uray dua atawan laeng agtrabaho ka dito'y Dubai. Eto na ang araw natin. Nasakit ti ulog. Maulawak. Diyak kumapay bimangon ng mabisinag. Naimbag ta nakaringkan, Senyorito Nico. Papa, saan kayo kadipay na di opisina? Oh, anyat orasin. Awan mo ni Kathleen dito kwarto mi. Nagsubliak tapno kasarita ka. Di ka lang mabain iti asawam. Mabaybay am launayan. Papa, bigbigat. Agsersermon kayo manan. Haganos ka! San ka kumaamakang iti ungat no at danakem mo? Agsusukutan dagiti bisyom. No ammo mila kuma nga awan di pagnakmam sanda ka pinalubursan na ng asawa. At adang agsakit ti ulo kadagitang ibagpagayo, Papa. Ganabam! Aganos ka, loko! Sikat ya kararamid mitlag di pagsakitan ti ulom. Di mo ko maiyalang-alang dagiti patigmaan ni Kadkan. Saan ka kadi ama asyan kin ni Kathleen? Awan madingar aramida kiti asawak mo. Kasta ti kunam! Ngamdakkelan di pagkorkurangam. Di mo mapanunot ama paspasakitam ti asawam gapu ka dagitang araramidam. Kaslaawan mo tan ti patagnakan ka ti Ket asawam. agbalaw kan tulangan numapukawan ka iti asawa. Nagsubli kayo mo tadagos, Papa. At to yan ti pinaramid yun. Hindi sumlatan iti lamisan, iha. Pinanawa ka dagos ti asawam. Makamon ni mamang mo, makisarita king kuwan at mabusurak. Nasaan na kayo adengdenggan? Bayan yun, Papa. Apay, san ka dingag sakit tinaka mo king kuwan? Talaga na ilasag na siguro dagiti aramiden na. Mabalin ka diya masapaak nga agawid inton malam, Papa. Oh, adda ka dinabatag ka papanam. Kuyugan ka langan. Agyaman naklangan, Papa. Amok nga duter aramiden niyo diti opisina. Sige. Sige, Papa. Panawan kayo pa eh. Lading itek mo agili mo dakta kayo, Papa. Sapay ko ma.
Tasandak to akagura iti daytoy nga aramidan. Nairugi kun ana ipagnadag iti papeles kung ag-apply manang Vivian. Apay naskan ka di pala nga mapana kay Manila? Uray saanan, Kathleen. Makaamon ti gayem ko amang ipagnakadag iti daduma amasapol mo, iti yaay mo ditoy. Sapay ko mata iti mabiit. Makapagtayaba kun manang. Papanam, Kathleen. Insamot ni ko dayjay. Sige manang. Baliwan tanton ti agsarita. Sige, bye. Simangkot kagaya man niko. Nalipatam itay ti computer mo ngayon nidda. Saan mo ayaw awan ti saritaan? Sige. Tangay nang gagmumutlaang ti panakisarita ka ni Manang Vivian. Ibagakon. Agabrudak. Tapno sa anak ama kasi nga iti kayat mo nga aramitan. Kinilat na kami, iti daytoy anamuan mi, iha. Apay iha. Daumag ka din kinini ko. Saan ang mabalin? Saan ka panubusan, Kathleen? Nalpasan ana ipagnakdag iti papeles ko para iti panagabroad ko niko. Masapol nga umadayo akpay laeng. Iti kasta. Mariknam ti kaaddak iti pusong. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Kathleen. Mama, Papa, pakawanan da kuma iti panangilimod ko kada kayo iti daytoy apanak. Napanunot ko ti agabroad. Tapno makaurnongak iti para kanya. Saan ako manugot nga daywan na, Neko, Kathleen? agkalba ka lang. Malagip mo, timbagaking kay tinamidsan. Ano di mo sardingan ter aramidem kat mapukawang ka iti asawa? Ha! Wala. Pagsasaritaan tayo anay bagdetoy. Agpagpakasya. Palubusan na kumaniko. Kaya't ko apadasan ti agabroad. Uray dola ang atawen. Katulitan. Sapay kuma. Tamarik naktun ti kaadak ti tapuso. Kamaudyanan na. Adda ka matlaangin dito'y Dubai. Manang Vivian. Oh, apa yung sakit ka? Agbabawi ka kadi? Aklo na. Mailiwag ka ni Nico. Girl, I need you. I need your love.